Alors, dagen vertu dans die esteriu a zave gant divan et meus ron displegantam deor a labour a zo vegret en diabars. Alors, a rog di gere divan bevel just andu da oa bet o sevel a raktrese o doa bet eskemou gant broioal. Brojkadi, Pays Basque, Bro-Gembré, Pays de Galles, Bro-Alsace, Canada. Liamou hag eskemou reolier koteus bet. Ingal e c'hanem gaven assemblez e adin da veledeno, ie, e vigolet penonz e yae antra ou endro. A peseur dibabou o do regret. Alors an dibabou do regret a oa ar zoubidigez. Ma deo vidoc'h ar zoubidigez, l'immersion. Immersion, là. Immersion, eskolvam. Da lavar e deo e skolvam e veze desket, veze komzet. Nemet brezounek d'ar vugale. Ar pal a zo aze, a zo digas ur yez, no deus ket tro da glevet un dro dezo. Sou ban ezo. E bars, evit me ave fait essor dezo deski. Voilà, setu, ar pal se oa bedi babet. Pegur e kleven galek leun, tro dro deho, en tele, er ger, an amezeien, an nebeud a brezounek. Hag evit mon SCP deskil len e oa bedi babedier, kregi deskil len e brezounek. Voilà. O c'houzout, pa vez desket len mandara en dro. Ah bon, petra yo da bilenno, pe... Pa vez desket len en ur yez, vez ket an kounac'het ar yez. Re de gouzout an draze. Setu an dibabse oa vegreet gant divan. Neus et stroladou labour a zo bet laket un dro, aze evit tala ouz an di esteriou a zave ar gevredigez. Alors bet ez eus bet stroladou labour gant tud evit dibab ar gerioù, ar eriaouek, ar gerioù da vez a implijet evit eski geografiez, skianchou, hag ie evit traile orioù. Da houdez eus bet ur strolat tud neus an em lakiet ie da zevel raktrez da glas gouzout penon sevel un ti en ban. Pegur le orioù vid ar vugale pezon oa a oa traoù koz. Alies io ket da liou e bars. Hag izou mon oa, nig a vediom, red e oa gelet kinik e brezounek le orioù ken brau hag e galek. Ar pal a oaze. Setu ur strolatu neus kroget a labourat war an draze. Sevel un ti en ban. Hag a deio da veza an ere da houde. Da houde ez eus bet ur strolatud hag a yae an dro ie evit gwellad ar skolioù a liammoù gant an ti esker. Gwelet da genver a lezenou penonz en mjacha, da genver ar stad, penonz kaout mouniz, mont ar minister Ingal, mont ar manifesti, an draze an eus great, mariat, mont ar manifesti, e Paris, e Quimper, e Naonet, e Paris pignat betek an Tour Eiffel vel lakaat ur gitoun, just an drahet disken en dro eb be ha paket. Da houde don bet betek an tele, ie, evit mont war ar plateau tele pa oa en erot, aze. Pedon renerez e moa be meur a vech an acherien, er ger. Pa yo a davant da manifesti, e teue a rehe betek ar ger, e betek ar skol, hag e teuen da houlenn diganin hag chouj o peus be ha feuls etre violent. Bazin da manifesti. A bep tro e la var en deo, me c'hwig after ez a an dud da manifesti gant bugale vid bez a feuls. Voilà, setu, hag e yen kuit. E pen kenta pe do mahe e stread ar mar, naze, e meus begoulet a vechou a cherien pa tout an devez bord an ent. An traze oa e pen kenta tout. An disfi a oaze, quoi.
Voilà. Bon, tu trop vite.